Par rapport à d'autres pays, je pense que Luxembourg, euh, la sécurité est quand même euh, euh, bien. Je pense qu'il n'y a pas trop de problèmes à ce niveau-là. Quoi. Ich fühle mich sehr wohl in Züge, weil äh, ich, ich fühle mich besser wie in den äh, in Bus oder so wenn ich Warum? Fahre. Weil, äh, weil der Bus die meisten Busse haben Pannen und so aber Züge selten. J'ai pas peur parce que il y a beaucoup de gens alors j'ai pas peur qu'il y a quelque chose qui se passe et qu'il y a quelque chose qui se passe alors je peux appeler ma mère et elle, elle vient me chercher. Ma ech fannen, dass halt d'Sécherheet an den Zich relativ garantéiert ass, just halt, dass nach vill Jugendlecher, ausserdeems Alkoholiker esou, eis belästegen. Mee do sinn awer och Kontrolleren dobäi, déi halt och oppassen, dass net ze vill soll Blödsinn gemaach ginn. Mee d'Sécherheet a sech ass garantéiert, wëll ech mengen, et ass bis elo nach näischt Extraes hei am Land geschitt. Und so mit den Securicorps-Leuten, da kann nichts passieren. I feel pretty safe in Luxembourg traveling on public transport. C'est un petit pays, donc je dirais quand il y a un accident, bon, ça prend de l'ampleur. Mais euh, c'est très rare des accidents au Luxembourg, je dirais. Je dirais il y a, il y a pas mal de, de pays où il y a des accidents répétitivement. Eu já faço há um mês e meio, mais ou menos, que habito em Rodange e tenho utilizado, quer dizer, regularmente o, o comboio e me parecem que são seguros e até são confortáveis. Ich habe keine Angst, äh, den Zug zu nehmen, da ich ja schon daran gewöhnt bin. Les trains, c'est plutôt tranquille, c'est confortable. Ich habe aber auch ein bisschen Angst, da es ja schon mal ein Accident wie zum Beispiel bei Züpfchen gegeben hat. Und wenn ich daran denke, habe ich ein bisschen Angst.